ob xyoo cia luaj li. Lawv ci thaum Me ntxhais, los tom no, dub, guitar, kuv niag guitar nqa tsis tau. Ob xyoo. Ob xyoo. Ci dhau, nyob zoo na, hnub no tus phooj ywg yuav pais pem Npov Kev ces tuaj xoo nws pais na. Rau qhov tias phooj ywg nyob ua ke ces lawv pais ib qho ces yus nco lawv na. Ces leej twg nco leej twg phooj ywg ces mus, leej twg phooj ywg mus twg leej twg nco ces los koom peb daim laij no na. Lom zem thiab tu siab thiab na. Quaj quaj xwb na. Kav liam lub hnab twb puv thauj tsis tau. Tau tus da dej ne yom. Da li qab. Dub, niag tom no na, niag yuav khiav mus. Nyiam koj lub koj. Koj cai tuaj na, koj phov cai tuaj, koj lub hauv cai. Ua tsaug na. Nyuam thaum nej no nkauj nyuam ntxhais os. Yog muab koj nrog kuv nyob ntawm no, kuv yeej tsis ntshai dab tsi thiab li. Kom lub suab luag ntxhi. Nyob zoo. Tsis tshaj plaws vim tias nej tsis los saib, nej tsis los saib li. Tab sis mas tsam thiab koj los txog ho ua ntej xwb. Lawv yus tus phooj ywg yus nco tshaj plaws nws tham xov tooj. Los nrog txhob dag peb tus me ntxhais koj, rau qhov tias nws tsis nco kuv li, nws nco koj xwb na. Lawv tias kom nej txhob dag peb, kawg tias peb twb tsis nco peb tus phooj ywg uas peb nco nej lawm. Peb tus phooj ywg tuaj los tsis nrog lawv tham li peb nrog nej tham xwb, kom nej txhob dag peb lawm cas. Tsam ib pliag ces lwm hnub yog koj dag, lwm hnub yog koj dag peb tus phooj ywg ces peb sawv daws muab koj koom ntaus. Sawv daws muab koj koom ntaus. Yog lwm hnub kuv tus phooj ywg tsis tham neb, tsis tham koj ces yaum nej pab leej tuaj muab nws ntaus. Koj yuav no ua koj sav kiag na. Siab phem tiag. Yuav mus lawm los nplooj siab, yog koj ev. Thaum kuv nyob ib leeg los kuv xav txog koj ib leeg, thaum kuv nyob ob leeg los kuv nco txog koj ib leeg, thaum nyob coob coob leej los tseem nco koj ib leeg. Nyob zoo los tau hmoov. Nyob zoo, nej los pom peb txaj txaj muag li. Zoo nkauj ua luaj los tsis zoo nkauj, ob hnub no pauv suab thiab suab laus dhau. Thaum kuv nyob ib leeg kuv nco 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 koj ib leeg. Xav muaj tus hlub, tiam sis tsis muaj xwb. nej, peb tsis chim siab tsis lwj tag. Ua thaj ntxim hlub los tha ib nrig rau ces. Muab koj nrog nyob. Tej muag tawm tawm pob no nej ntsia. Ub, koj tus ntim qab ncaws tas li a, tuaj txog no. Cov cas ntim qab ncaws txawb tas li. Ub, xyov lub nas no twb tsis tau ev los ntev yom, lub nqa ev tso. Los plaub leeg tsis paub hais lo lus li koj. Nim no los lawv tuav ncuav no. Tuav ncuav ces mus tuav ncuav. Tshuav ob lub koj ev, muaj ib lub koj ev. Nyob ib leeg ntawm no, tsis hlub lawm luag nraug hmoov mas. Ua tsis ua tas lawm. Tsis hlub lawm luag nraug hmoov mas. Vim koj siab nyuaj lub siab tsis tau. Txawj txawj rau. Niam hluas, koj tsis nco qab niam laus los, los tas no koj txaj muag. Los niam laus qab tsis muab koj nrog tus nyob ntawm no, kuv yeej tsis ntshai dab tsi. Ub, koj es tsis los ces tawm laim no, los me. Tsis tau. Tsis tau koj. Peb los ntswg dab, peb laij xom peb los ntswg li lawm. Nyob zoo na, hmo no tuaj xoo niag phooj ywg no pais pem Npob Kiaus dawb. Yeeb Pov Vaj nyob zoo. Ua rau tej lawm los. Nram peb koob tsis lub li. Nyob zoo. Txom Txhwj Vaj no los yog hais li. Ua dab tsi li koj na? Ua dab tsi li koj? Os, tsis ua tsi ne. Tuaj xoo kuv phooj ywg pem tsev tab sis mas los laij na has lawv tsis nco yus li. Yeej Pov Vaj, lawv tsis nco yus li, lawv mus tham nraug tu siab kawg. Tab sis koj xav tau pom dab laug. Wb tav nthab tus loj no nrho. Ua dab tsi, ua dab tsi li koj na? Li koj. Chim siab ces ua no. Nkawd xov tooj ci tuaj tiag yom. Tsis muaj kuv lawm. Lawv peb pab niag phooj ywg no mas ib co niag phooj ywg tseeb tiag. Tej tus tham peb mas ua siab ntev. Cov qeeb li, los los saib koj. Lub tsheb no yuav mus los saib ua. Zoo mog los. Dawb los. Yog nej mus tiag peb mob siab luaj li os. Nej puas nyiam tiag tiag? Yog tsis nyiam tiag txhob lam dag lam mag tsuj. Koj li yog tsis nyiam tiag txhob dag lam mag tsuj. Koj tseem dag ntawd koj sam tiag. Mob sam na, txiv neej mas sam. Txiv neej, txiv neej leej twg txawj dag peb na, tham ncaj peb pab no peb, niam, leej twg tham ncaj peb pab no yog tsis tham peb tiag peb mob sam dab tsi. Mob sam txiv neej. Yog tsis nej mus peb tsis tshum li. Nej tsis yuav mus thiab li no los peb ua ib zaug, los peb ua ib zaug tsis tau ntej saib tsis mus. Cov xov tooj faim qos koj qhov rooj na. Kuv siav tshaj tiag ob niag no, muab ntsaij os. Niag no poj niam yam, niag no poj niam kam, ob niag no sib tham tiag hos. Pom ob niag nyuas muaj nyuas hluas nkauj hluas nraug. Wow. ເປີດໄຟກ່ອນ. Peb yeej zoo nkauj thiab, txawm nej tsis nyiam peb los peb tsis tham nej thiab. Txawm peb me thiab thej tau peb muaj ib qho zoo nkauj. Lawv nej txhob lam tias, nej txhob tias peb tawm pob, peb tawm pob los peb twb muaj xa nem ib qho zoo nkauj na. Peb tawm dab tuag peb muaj thaj ci. Thaj ci, nej peb muaj kaj. Thaj ci twb muaj qhov ci ne. Poj niam los yeej muaj qhov zoo nkauj thiab, yeej muaj qhov me qhov tau. Hais ib yam li niag pog ib kawm tias kuv yuag los kuv yeej muaj qhov me. Ub lawm, nej puas muaj cov niag nplaum nplaum li na, nej muaj qhov tau peb nplaum, cov niag nplaum zaub mov na. Hau npias, wow, lawv yog peb hau npias sav. Cov tsis yog thaum ntxov na los ub lub twg no li no. Ntxhoo hawj, ntxoov hawj vaj no. Peb xov tooj fais twb tag tshuav 42 kiag. Hau npias qhov twg na? Lub qe nej tuaj xaiv peb sab peb xov tooj thiab no. Peb tus phooj ywg yuav pais ua si a. Peb xaj peb xov tooj kiag, peb xov tooj fais tag. Yog tsis hlub tiag. Rau Hmoob Mes Kas pom duab tsis cuag koj pom kiag. Tam no koj tsis tau da dej ntag los. Niam ua tiav koj los muab niam npav no ua tsam thiab tsis nco qab. Mas tuaj tos nyiag, mas tuaj tos. Hnub no peb tsis khoom mus hau npias, tsis tau tos thaum ntxov. Hnub no peb tsis khoom peb hau npias. Mas tuaj tos. Leej twg ua cas? Ntxhoo los? Tsis paub, Ntxoov Hawj Vaj no xwb mas. Ntxoov Hawj Vaj. Lub peb twb nrog nej nyob nej mus da dej. Hnub no peb tsis khoom mus hau npias na rau qhov tias koj cov hnab no nws muab nqa tas mus. Paub nqa ua ntim sawv ntxiag tag. Tej no tej nws es koj muab daim npav. Dag luag. Coj los ntov peb cov ntxhais laus. Ua koj nig rau lwm koj. Puag lwm xyoo tag kis na. Tag kis nej tuaj tos. Tsis paub na, paub kuv hais lwm xyoo ces kuv muab kuv cov plaub txiav lawm na. Nyob zoo, nyob zoo. Yog nej muaj siab pab yuav nej npav kuv. Yog nej muaj siab pab yuav npav na. Pab yuav npav. Mexes, pab yuav nej npav kuv. Tag kis na, tag kis. Muaj npias twg mas? Hmo no peb xov tooj nyiaj tas lawv xoo khuas tuaj. Ua cas koj tias lub khwb no yeej yog lawv li los lub lawv thaij npej koob xov no. Kuv tias lub, ua hais lawv yuav npav lawv tawm laij, lawv tawm laij, lawv yuav npav lawv tawm laij. Txhob tham kiag, txhob tham koj ntsia ntshai los no, ntshai rau peb qhov no koj cov lawv sau no. Pis ni, Keeb ni, Khais Npos Ob Vam, Khais Npos Ob Vam. Ua hais tias peb puas muag peb no ne? Tsis los mas. Nws pw nws pluag cuag. Peb cas muag cev na yog peb. Yog thaum muag cev ces seb peb nws yuav yus kiag. Li ntawd tsis tau txhais tias. Dub los ua zaj tod ha. Peb cov laij na. Cov laij os. Lub fais txhob tas laij lub.